Dzisiaj zajmiemy się porównaniem inwestycji. Co jest lepsze? Złoto, nieruchomości, waluty czy akcje? I odpowiedź jest nie zawsze taka jednoznaczna, bo też zależy od tego, kim jesteś. Ale najpierw zapraszam, żebyście spojrzeli na ten krótki film, który pokazuje, jak zmieniała się w czasie minimalna płaca w poszczególnych krajach europejskich oraz zauważyli, na którym miejscu jest Polska. I żebyście to zauważyli, zarówno pod względem tego, na którym miejscu jest Polska, jeżeli liczymy te płace w euro, ale też zwróćcie uwagę na to pod względem tego, bo zobaczymy, jaka jest siła nabywcza tej płacy, bo może się okazywać zaskakująco, że Polska wtedy tak źle na tych tle innych krajów europejskich nie wygląda. No i daje też do myślenia, zwłaszcza kiedy będę mówił o walutach. A w ogóle, jeżeli Ciebie interesuje gospodarka, rynek nieruchomości, subskrybuj ten kanał. Pisz nam też w komentarzach sugestie nowych tematów albo wątków, które warto rozwinąć. I przechodząc do tego tematu, tak jak powiedziałem, opowiem trochę o złocie, o nieruchomościach, o giełdzie i o inwestowaniu w waluty w tej właśnie kolejności. Dlaczego? Dlatego, że będę mówił o takich w miarę bezpiecznych inwestycji, jeżeli w ogóle można powiedzieć, że jakieś inwestycje są bezpieczne, do tych takich, które są lepsze dla ludzi, którzy mają skłonność do dużego ryzyka. A dlaczego tak jest, to się dowiecie. Dowiecie się też na przykład o tym, jak zmienił się świat po wejściu kryptowalut, co to jest pieniądz fiat, jakie są spready na złocie i tak dalej. No to zacznijmy od złota. Widzicie jego wykres, jak się możecie spojrzeć na to złoto, to widać było taką bezpieczną dosyć inwestycją, przynajmniej przez większość czasu. To jest wykres od mniej więcej 2000 roku do dziś. Oczywiście były gdzieś tam załamania tego rynku krótkotrwałe, ale złoto wzrosła jego wartość prawie ośmiokrotnie w tym czasie. I jakie są zalety złota? No złoto na pewno chroni nas przed inflacją, jest uniwersalne, bo wszyscy akceptują złoto. Fizycznie go posiadasz, masz to złoto, to nie jest jakaś akcja, której nie masz, jakiś zapis cyfrowy, to masz, po prostu masz. I też wady są złota, nawet z tym związane, no bo skoro masz coś, to musisz to gdzieś trzymać. A jak to gdzieś trzymasz, no to a ma to dużą wartość, no to może ktoś chcieć Cię obrabować. Wobec tego koszty przechowywania, koszty bezpiecznego przechowywania złota mogą być spore. No co prawda niektórzy mieli zwyczaj zakopywania złota gdzieś w ogródku pod jabłonką. Brak dochodu. Złoto Ci nie przynosi dochodu. I porównamy to z innymi inwestycjami, które jednak dochód w międzyczasie przynoszą. Złoto po prostu masz, kupiłeś kiedyś i potem je sprzedasz i być może sprzedasz je drożej. I jeżeli chodzi o sprzedaż, to warto też pamiętać, że na złocie są dość wysokie spready, czyli różnica między ceną kupna a sprzedaży złota i zależą one od wielu czynników. Te spready są różne, ale na przykład tak, możesz złoto zbierać w sztabkach i w monetach. Generalnie rzecz biorąc, tutaj specjalnie różnicy nie ma, jednak na przykład takie amerykańskie orły czy kanadyjskie liście klonu jako monety, jako złoto mogą mieć niższe spready, bo po prostu są bardzo popularne i bardzo płynne na rynku. Tak samo jak zresztą na wielu rynkach zawsze biedny traci, czyli jeżeli kupujesz bardzo małe sztabki, to możesz się liczyć z bardzo dużym spreadem i taki spread przy gramowych sztabkach może wynosić nawet 20%, a przy kilogramowej sztabie to będzie na przykład 1%. Pamiętaj, że to co mówię to są oczywiście przykłady i zawsze może się zdarzyć ktoś, że u niego sprzedasz lepiej lub gorzej to złoto, no także kurs złota może się zmieniać. Przejdźmy teraz do rynku nieruchomości i tutaj się odniosę do polskiego też rynku nieruchomości. Na pewno znamy jego takie zalety i nie wszystkie one są takie pewne. No po pierwsze mówi się, że nieruchomości są stabilne,
ale już tutaj od razu powiem, że niekoniecznie. Nie mam niestety wykresu dla 20 lat rynku polskiego w nieruchomości, bo w sumie musiałbym składać z kilku wykresów i powiem szczerze, nie bardzo mi się chciało, ale musimy pamiętać o górkach, dołkach, a powiem Wam to na przykładzie jednej nieruchomości, jednego mieszkania w Warszawie, które jest w budynku, który został oddany w 2002 roku. I wtedy za takie mieszkanie trzeba było zapłacić około 4000 zł za metr. Dzisiaj to mieszkanie warte jest około 13-14 tysięcy złotych za metr. Nie dlatego, że to mieszkanie, czy tam deweloperskie mieszkania są jakieś specjalnie tańsze, tylko po prostu to mieszkanie ma już 20 lat, budynek deweloperski, bardzo wygodny, z garażami, ale jednak się trochę zestarzał. To mieszkanie też w 2008 roku było warte około 8,5-9 tysięcy złotych za metr, ale już później, na przykład w 2013, to jego wartość była 7 z kawałkiem. Więc jak widać, te nieruchomości, ich ceny się zmieniały. I sama taka inwestycja, mieć to mieszkanie, na pewno była, jak widać, gorsza niż złoto. Właśnie, złoto nie przynosi Ci dochodu, nie pracuje. Mieszkanie może pracować i gdyby było wynajmowane, ono przez te wszystkie lata mogłoby przynieść regularny dochód z najmu, ale gdybyś go nie wynajmował, a tylko trzymał, no to musisz pamiętać o tym, że płaciłoby się jeszcze ten taki tak zwany czynsz do administracji, te koszty utrzymania byłyby całkiem spore. Bez wynajęcia tego mieszkania sądzę, że ta inwestycja byłaby słabą inwestycją. Dodam od razu też, że w Polsce ceny mieszkań, ceny domów podlegały dużym wahaniom, natomiast tak naprawdę ceny gruntów, one zachowują się stabilnie, nie miały takich gwałtownych spadków. Owszem, zmniejszała się popularność, ale ich taki kierunek wzrostu był w miarę stały i jeszcze ta inwestycja w grunt ma tę zaletę, w porównaniu z inwestycją w mieszkanie, czy w dom, czy w jakąkolwiek inną nieruchomość zabudowaną, że ona się w zasadzie nie starzeje fizycznie i jak na razie z powodu niskich podatków koszty takie związane z posiadaniem tej nieruchomości są w sumie niewielkie. Natomiast właśnie a propos tego starzenia, to też dodam właśnie, nieruchomości się starzeją, a złoto się nie starzeje. Złoto to jest złoto. Wadami nieruchomości, w odróżnieniu od złota, jest to, że często się wiążą z wysokim kosztem początkowym wejścia w inwestycje, z bardzo słabą płynnością i z tą wadą jeszcze taką niepodzielnością co więcej nieruchomości, bardzo często niepodzielnością, bo jak masz na przykład dom lub mieszkanie, no to jak chcesz się pozbyć tego mieszkania i jest Ci potrzebne na przykład 100 tysięcy złotych, a ta nieruchomość jest ważna 1 milion, to i tak musisz sprzedać całą nieruchomość, co jest wadą, no i te koszty utrzymania, o których mówiłem. Przejdźmy teraz do rynku akcji, bo rynek akcji też zachowuje się w sposób dość ciekawy i tutaj Wam pokażę wykres WIG-u, polskiego WIG-u, warszawskiego indeksu. On, jak widać, był taki jak EKG u zawałowca. Może lekarze powiedzą, że niekoniecznie, ale niemniej jednak mieliśmy jakiś wzrost, to też jest od 2000 roku wykres. Spadek potem nagle jechaliśmy w górę, potem żeśmy spore załamanie. Zobaczcie, jak dużo i jak szybko to załamanie nachodziło i tak dalej wahania trwały. Jednak inwestowanie na giełdzie to rzadko jest takie długotrwałe inwestowanie, po prostu kup i zapomnij. Chociaż na przykład jeżeli ktoś kupił akcję firmy Apple w 2002 roku, to one podrożały prawie 150 razy. To jest ogromny wzrost, ale pamiętać, że kursy akcji mogą gwałtownie spaść i o ile tutaj patrzymy na WIG, no to pamiętajmy, że każde firmy zachowywały się inaczej. WIG to jest jakaś średnia i też taka jest porada na przykład przy inwestowaniu w akcje, żeby inwestować w te takie pewniejsze, w potężne firmy duże, a jeżeli jesteś amatorem dużego ryzyka, inwestycji dużego ryzyka, no to wtedy
inwestuj w te mniejsze firmy, takie bardziej niepewne. Możesz stracić, ale możesz też potężnie zyskać, bo może odkryjesz właśnie jakąś wschodzącą gwiazdę. Niemniej jednak wady i zalety tego inwestowania. Potencjalnie wysokie zyski to jest na pewno zaleta. Dywidendy, które dostajesz od złota, tych dywidend, przypominam, nie dostajesz. Dostęp do dużego rynku, możesz inwestować w wiele różnych rzeczy, ale wada też jest. Straty, niepewność i potrzebna właśnie duża wiedza, bo musisz wiedzieć, w co zainwestować. Przypomnijcie sobie, że były okresy hossy na giełdzie, boom w latach 90. Potem był kryzys finansowy 2007-2008. Potem było ożywienie po kryzysie. Krótko mówiąc, inwestowanie w akcje na pewno jest bardziej nerwowe niż inwestowanie w nieruchomości, ale może być bardziej opłacalne. W odróżnieniu jednak od złota można stracić bardziej, ale jest coś, na czym można jeszcze bardziej stracić i tym się chciałem zająć, bo tym są waluty. Zobaczmy przy okazji, jak wyglądały kursy złotego w stosunku do euro i w stosunku do dolara. Wykres jest taki też dynamiczny, widać, ten dolar się zmieniał nawet bardziej dynamicznie niż złoty. Też mieliśmy okresy, kiedy złoty rósł, kiedy złoty spadał, to te okresy się zmieniały. Można powiedzieć, że w zasadzie dla kogoś, jeżeli kupił dolary lub euro te 20 lat temu, no to się nic nie zmieniło, ale te były okresy wzloty i upadki. W ogóle waluty ludzie inwestują na dwa sposoby, bo inwestują w te waluty w ten sposób, że niektórzy wkładają po prostu do skarpetki pieniądze i liczą, że kiedyś te waluty zyskają na wartości. To takie bierne inwestowanie, a są tacy, którzy zawzięcie grają na rynku Forex. I tutaj znowu można powiedzieć fantastycznie, rynek Forex jest bardzo płynny, otwarty jest w zasadzie na okrągło przez 24 godziny. Można korzystać z dźwigni finansowej, ale tu jest już też wysokie ryzyko, bo na tym Forexie może dojść do tego, że dopłacisz, że stracisz więcej, że będziesz musiał wsadzić tam więcej pieniędzy niż zainwestowałeś. To takie dziwne jest, bo o ile na akcjach można, powiedzmy tak normalnie handlując tymi akcjami, to można co najwyżej stracić pieniądze, to na Forexie można powiedzieć, dopłacić. Taką sytuacją było na przykład, kiedy w 2015 roku szwajcarski bank narodowy niespodziewanie zdecydował się usunąć stały kurs franka szwajcarskiego do euro. To spowodowało gwałtowny wzrost wartości franka, co doprowadziło do ogromnych strat u wielu inwestorów na Forexie, którzy właśnie obstawiali spadek wartości franka. Niektórzy z nich właśnie to są ci. Oni stracili więcej pieniędzy niż płacili na własne konta. Ale porozmawiajmy jeszcze o pieniądzach, bo one też się wiążą właśnie na przykład ze złotem. Mamy do czynienia dzisiaj z czymś, co jest takim pieniądzem fiducjarnym, pieniądzem fiat. Dlaczego w ogóle i kiedy zrezygnowano z parytetu w złocie? Złoto, jako ten standard, zostało wyparte w XX wieku. Do tego czasu większość krajów stosowała standard złota, co oznaczało, że wartość ich waluty była bezpośrednio powiązana z określoną ilością złota. To znaczy, że to jest ważne, bo to znaczy, że pieniądze mogły wydrukować tylko tyle pieniędzy, ile miały te rządy czy banki w rezerwie. Ale w 1944 podczas konferencji w Bretton Woods kraje zdecydowały się, że utworzą inny system walutowy. To znaczy, że one powiążą swoje kursy z dolarem, a dolar amerykański będzie nadal powiązany ze złotem, co znaczy, że kraje będą miały łatwiejszą możliwość wymiany waluty i pośrednio właśnie ta Ameryka będzie gwarantowała
ten taki parytet ze złotem dla wszystkich krajów świata. Ale w 1971 roku Richard Nixon zdecydował się i zrobił coś, co jest nazywane w historii świata szokiem Nixona, bo zerwał powiązanie złota z dolarem. To oznacza, że dolary już nie będą wymieniane na złoto przez rządy obcych krajów. Nie będzie to wymieniane w Stanach Zjednoczonych. Ten ruch to właśnie jest początek takiej prawdziwej kariery pieniądza fiducjarnego, którego wartość jest powiązana tak naprawdę z zaufaniem do polityki jakiegoś kraju. I teraz wróćmy do tego filmu, który był na początku. Zobaczcie, jak wygląda ta niby policzona przez Eurostat, a zaprezentowana na filmie od Google'a siła nabywcza naszej minimalnej pensji w porównaniu z tym, jak ją przeliczymy na euro. No jeżeli się porównujemy w euro z innymi krajami, to wyglądamy znacznie gorzej niż porównując tę minimalną pensję właśnie przez siłę nabywczą, co oznacza na przykład, że nasz pieniądz cieszy się mniejszym zaufaniem niż euro, ale też posiadanie własnego pieniądza ma dużo korzyści, bo możemy na przykład sterować trochę kursem walutowym, możemy go w jakiś sposób zmieniać i możemy na przykład celowo nawet utrzymywać trochę niższy kurs złotego, co ułatwia znowu pracę naszym eksporterom, chociaż to jest też nie takie proste, bo bardzo często ta produkcja na eksport powiązana jest również z importem. Niemniej jednak to daje asumpt do przemyślenia, że jeżeli mielibyśmy kiedyś, bo nie wiem, czy to się stanie, ale jeżeli byśmy mieli kiedyś wejść do strefy euro, to pytanie brzmi, po jakim kursie? Czy po tym na przykład, co jest dzisiaj, czy po tym, który by uwzględniał właśnie tę siłę nabywczą, ten parytet siły nabywczej, jaki dzisiaj gwarantuje złotym, bo to są zupełnie dwa różne kursy. No ale co spowodowało to przejście na pieniądz fiat i jakie są korzyści na przykład? Została zwiększona elastyczność polityki monetarnej. Rządy i banki mają większą kontrolę nad ilością pieniądza w obiegu, ale to też oznacza, że mogą go dodrukować. Mogą stymulować wydatki inwestycyjne, mogą zmniejszyć ilość pieniądza, aby zmniejszyć inflację. To jest jakiś jeden wariant, ale jest też ogromne ryzyko inflacji i hiperinflacji, bo chociażby właśnie o tym drukowaniu bez ograniczeń można pomyśleć. No i trzeba pamiętać, że w takim systemie, który był oparty na złocie, to było pewne ryzyko deflacji, a tutaj to ryzyko przy pieniądzu fiducjarnym jest troszeczkę mniejsze. Mamy teraz też coś takiego, co się nazywa kryptowaluty. I pytanie jest, czy kryptowaluty mogą wyprzeć ten pieniądz, który znamy? I uwaga, to nie jest takie pytanie pozbawione sensu, bo kraje mają różne podejście do kryptowalut. Niektóre już myślą na przykład o wprowadzaniu czegoś w rodzaju własnej kryptowaluty. Na razie te kryptowaluty różnią się tym od walut tych fiat. Waluty fiat są regulowane przez rządy, przez banki centralne, czyli jest ta wspomniana wcześniej kontrola nad ilością pieniądza. Kryptowaluty są zdecentralizowane, nie są w żaden sposób kontrolowane przez jakąś instytucję centralną. Są regulowane przez blockchain. To jest taka specjalna technologia, która zapewnia transparentność i bezpieczeństwo tych kryptowalut. Poza tym te kryptowaluty, trochę podobnie do złota, mają ograniczoną podaż. O ile dobrze pamiętam, to maksymalna ilość bitcoinów wynosi 21 milionów i to może być jakąś ochroną tych walut. Znowu te waluty zwykłe, te fiat, opierają się na zaufaniu, a zaufanie do rządu może spaść w każdej chwili, o czym zaraz dam przykłady takich spektakularnych bankructw. Waluty te póki co, te fiducjarne, tym się różnią od kryptowalut, że te są powszechnie
powszechnie akceptowane. Trudno nam by dzisiaj było pójść do warzywniaka i zapłacić bitcoinami, no to byłby zresztą majątek. Ale znowu te kryptowaluty mają tę zaletę, że są cyfrowe i są bardzo łatwe przesyłane i są znacznie tańsze w obsłudze niż właśnie te takie waluty fiducjarne. Jak to wygląda? O co w tym chodzi? Czy warto inwestować w kryptowaluty? No to może ostrożniej, przede wszystkim warto się na tym znać, ale to pozostawiam Wam, bo w ogóle wybór drogi inwestowania zależy od Was. I jeszcze chciałem powiedzieć, przypomnijcie sobie takie kraje jak Zimbabwe, Wenezuela, Argentyna. To są kraje, w których waluta w pewnym okresie straciła ogromnie na wartości. Praktycznie można powiedzieć, prawie z dnia na dzień. No to w cudzysłowie w Wenezueli w 2018 inflacja wyniosła 1,35 miliona procent. To się w ogóle nie, to jest nie do wyobrażenia. W Zimbabwe była chyba jeszcze większa. Dlaczego? Bo nagle po prostu spadło zaufanie właśnie do tych rządów. No powody były różne, ale to właśnie, jak powiedziałem, jest wada waluty opartej na zaufaniu. W co w takim razie inwestować? Jeżeli chcesz takich inwestycji spokojnych i nie musisz zaraz dostać z powrotem pieniędzy, tylko masz czas, możesz te pieniądze wsadzić na długi okres, to jak uczy historia, to całkiem spokojną taką inwestycją i bezobsługową było złoto. Oczywiście, jak powiedziałem, jak uczy historia, a trzeba pamiętać, tutaj zrobię tę uwagę, że to, że jakaś historia była, to nie znaczy, że przyszłość będzie taka sama i to dotyczy wszystkich rodzajów inwestycji. Inwestowanie w nieruchomości również jest dość bezpieczne, ale też trzeba pamiętać, że tutaj jest już więcej czynników oddziałujących niż na złoto, bo w zasadzie, żeby ta inwestycja miała jakiś porównywalny sens na przykład ze złotem, to ona powinna być ta nieruchomość oddana w najem lub w dzierżawę, a tu już na przykład ustawa o ochronie praw lokatorów powoduje duże zagrożenie dla osoby inwestującej. No o tym zrobiliśmy wiele programów, linki na dole do tych programów możesz znaleźć. Jeżeli bardziej jesteś taki odporny, otwarty na ryzyko, no to możesz myśleć właśnie o tych giełdach i walutach, inwestując albo bardziej ostrożnie, albo bardziej ryzykownie i być może możesz zarobić więcej, ale możesz też stracić więcej. I dodam, że te dwie inwestycje to tak naprawdę wymagają śledzenia rynku na bieżąco, dużej wiedzy, angażowania się w niego. Inwestycja w nieruchomości jest taką pośrednią między gdzieś tam tymi akcjami a złotem. Jeżeli chodzi o konieczność posiadania wiedzy, no to warto mieć tą wiedzę, bo można na nieruchomościach stracić, ale też zaangażowanie takie bieżące w tę inwestycję i w śledzenie rynku z pewnością przy nieruchomościach jest mniejsze niż to nerwowe patrzenie się na Forex czy też na indeksy akcyjne. Jeżeli interesuje Ciebie gospodarka, subskrybuj ten kanał, sugeruj nam również, jakie tematy audycji chciałbyś, żebyśmy mówili. A jeżeli interesują Ciebie nieruchomości, rynek nieruchomości i wiedza, która naprawdę potrzebna jest do inwestowania z głową na tym rynku, żeby nie stracić, zapraszam na szkolenia na Cement24.pl. Tam jest wiele szkoleń dla inwestorów, ale też i dla ludzi, którzy chcą zostać pośrednikami w obrocie nieruchomościami lub na przykład zarabiać na flipach. Zachęcam Was również do wspierania naszego kanału. Nam będzie miło, że nas wspieracie, a Wy w zamian dostaniecie dostęp do większej ilości treści. Cześć, trzymajcie się.